Kuasa-Mu nyata di dalam kelemahanku. Kekuatan-Mu menopang seluruh hidupku. Dari mana datang pertolonganku? Hanya Yesus pertolonganku. Engkaulah sumber kekuatan hatiku, tempat persembunyianku. Engkau penolong di saat susahku, tempat perlindunganku. Kau menara dan perisai di hidupku. Kuasa-Mu nyata di dalam kelemahanku. Kekuatan-Mu menopang seluruh hidupku. Dari mana datang pertolonganku? Hanya Yesus pertolonganku. Engkaulah sumber kekuatan hatiku, tempat persembunyianku. Engkau penolong di saat susahku, tempat perlindunganku. Kau menara dan perisai di hidupku. Engkau perisai di dalam hidupku. Engkaulah sumber kekuatan hatiku, tempat persembunyianku. Engkau penolong di saat susahku, tempat perlindunganku. Kau menara dan perisai di hidupku. Kau menara, menara perisai di hidupku. Mejuah-juah perpulungen si nikelengi Tuhan Yesus Kristus, selamat wari Minggu man banta kerina. Mari sibenaken ibadah Mingguta i bas paksa enda. Sebelum kita megiken Kata Dibata, mari ras kita lebe rende Kitab Ende-endenta nomor 308. Puji Tuhan. Mari ras kita ertoto. Ikataken kami bujur bandu Tuhan i bas jam erpagi-pagi wari enda. I bas warindu si badia enda reh ka kami sada jabu ku adep-adepen Tuhan. Guna muji Kam, terlebih i bas kami ndatken pergegeh si rehna i bas Kam nari arah katandu si badia. Tuhan, sampati kami, gelah ukur kami, pusuh kami tuhu-tuhu sikap ngaloken katandu. Gelah i bas kami ngaloken katandu enda, kami ndatken pergegeh i bas kami ndalani kegeluhen kami. Endesken kami, kegeluhen kami, diri kami, ku bas tan keleng ate Tuhan. Dingen ngerana Kam, Bapa, sebab kami enggo sikap megiken Kam. I bas gelar Yesus Kristus, reh kami man bandu. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan Yesus Kristus, mari sibuka Pustaka Si Badiata, si jadi bahan renungen man banta i bas wari Minggu si badia enda, ibuat i bas padan si ndekah, Kitab Jesaya 63, ayat 11 seh kari ku bas ayat 14. Bagenda kata Dibata man banta kerina. Jem teringet bangsa e kempak paksa si enggo lepas. Kempak Musa, suruh-suruhen Tuhan nai, janah nina, "I ja genduari Tuhan si ngkelini peminpin-peminpin bangsana i bas lau lawit nari? I ja kin Tuhan si mereken kesahNa si badia man Musa? I ja kin Tuhan si ngelakoken perbahanen si mbelin alu kuasaNa arah Musa? Erbelah ibahanNa lau lawit, jenari itaruhkenNa bangsaNa arah lau si mbages e, gelah datca gelar si termurmur seh rasa lalap. Arah penegu-negu Tuhan, perdalanna paguh desken kuda imbal-mbal, janah la pernah tertuktuk. Desken rarasen lembu si igera ku baluren si mehumur. Bage me Tuhan mereken pengadi-ngadin man bangsaNa. Itegu-teguNa bangsaNa erkiteken si e ermulia gelarNa." Terjeng jenda kata Dibata si seh man banta. Mejuah-juah man banta kerina perpulungen si nikelengi Tuhan Yesus Kristus. Arap kami, kita kerina lit i bas sehat, mejuah-juah i bas penjujuri Dibata. Bas minggu enda kita memperingati sada momen ntah pe sada kesempaten, sada perayan i bas kita kalak Kristen, e me kap wari Pentakosta. Ya, wari Pentakosta. Si pahami kita, wari Pentakosta adalah wari nusurna Kesah Si Badia. I ja Kesah Si Badia enda ipadanken Yesus, ya, sope Ia nangkih ku Surga, maka la itadingkenNa ajar-ajar kalak si tek man Yesus melungen, ya, sisada, tapi iberekenNa Kesah Si Badia si gancih. Yesus guna mereken gegeh kengasupen i bas kita ndalanken si ngena ate Tuhan. Jadi bentuk Kesah Si Badia adi igambarken i bas Pustaka Si Badia, nusur Kesah Si Badia bagi rupa, ya, seperti lidah api yang melingkupi, ya, murid-murid Tuhan Yesus yang ada pada waktu itu. Jadi kai makna wari Pentakosta enda man banta? Ya. Adi ndai ibereken Kesah Si Badia guna jadi pergegeh si nemani. Mulai me wari Pentakosta e ajar-ajar ras kerina kalak si tek enggo lawes, ya, Jerusalem nari seh ku tampuk doni meritaken Berita Si Meriah. Jadi lit je keberanian, lit je semangat, lit i je kemampuan untuk senantiasa meritaken Berita Si Meriah. Berita Si Meriah ninta e adalah bagaimana kita berlaku arah pengeranata, perbahanenta, cara rukurta, ncidahken ise kin Yesus. Itu adalah Berita Si Meriah. E maka perpulungen si nikelengi Tuhan Yesus Kristus, mari sinen Uga kin i bas wari Pentakoste enda arah teksta Jesaya 63. I je icidahken alu tema itegu-tegu Tuhan bangsaNa. Secara sederhana teks enda nuriken maka bangsa Israel mulih ku taneh Kanaan, i taneh pembuangen Babel. E maka seh ia i bas kuta kemulihen, ya, sebab berpuluh-puluh tahun bangsa enda, ya, ijadiken budak i taneh pembuangen. Pada akhirna Dibata nepati janjina maka la banci lang bangsa enda kembali, ya, ke tanah perjanjian. Ya, ipake Tuhan Raja Kores i Persia nari untuk nampati bangsa Israel si sedekah enda berjuang untuk bisa kembali ke tanah kemulihen. Isuruhna kerina bangsa Israel mulih. Iberekenna kesempaten, mulih kam ku taneh asalndu. Ya. Tentu enda jadi sada keriahen. Ya. Sebab adi iukuri secara logika, la mungkin bangsa enda banci mulih. Jarang kal terjadi. Ya. Sekalak tawanen, sekalak jajahan bisa dikembalikan. Ya. Tapi kai si la mungkin, mungkin man Dibata, kai si enggo ijanjikenNa, kai si enggo ikatakenNa, la pernah iingkari. Ya, jadi tentu e jadi sada keriahen. Jadi sejarah. Tapi ngikutken Yesus e bukan tanpa tantangan. Seh kencang bangsa Israel ku taneh kemulihen. Enggo terulang kerina. Ya, mungkin selama 70 tahun enggo tadingken. Ya, mungkin generasina pe enggo berbeda. Ya, mungkin lit nge, ya, si waktu ijajah, waktu bangsa Israel ijadiken tawanen, mungkin melala enggo lanai lit. Tapi mungkin pada waktu si e gedang-gedang denga kerina umur manusia, mungkin sampai ratusan tahun. Tapi ngatakensa maka kepeken enca seh i taneh kemulihen ndai, kerina taneh, kerina kota, kerina rumah, termasuk rumah pertoton si jadi kebanggaan buat bangsa Israel pada waktu itu, enggo porak-poranda. Enggo terulang. Banci sibayangken, ya, mereka harus mulai dari nol. Jadi, teksta i bas pasal 63 enda ngerana soal uga kin kiniulin Tuhan man bangsa Israel, tapi i bas kiniulin Tuhan e manusia, kalak Israel ndai, megati kal i bas kiniulin Tuhan e pe megati ka nge terjadi si la bagi ukurna, si la bagi sura-surana, si la bagi iarapkenna. Berpuluh-puluh tahun mereka berdoa untuk bisa lepas dari Babel. Tapi begitu kesempatan itu datang, mereka harus berjuang untuk memulai hidup. Memulai hidup normal, seperti biasa. Harus ia latih, harus ia membangun. Ya. Jadi, i je me teridah bagi kata tema ndai, uga kin Dibata negu-negu bangsa Israel. Uga kin Dibata negu-negu kita. Ya. Mungkin bangsa Israel pada waktu si e ngidah, ya, uga kutana, uga kuta kemulihen e lanai bagi si iarapkenna, mungkin terbersit i bas ukurna padin ka pe mulihken ku taneh Babel. Mesera gia, tapi terjaminlah kegeluhen. Ya, jadi budak gia, tapi la bagenda serana. Perpulungen si ikelengi Tuhan Yesus Kristus. Megati kal adi sinen i bas teksta enda, adi perikopna adalah kiniulin Tuhan man Israel. Ya, ayat 7. Adi sinen jenda ituriken uga kiniulin Tuhan. Si menarik kal adi perdiateken i bas ayat 8, erkiteken si e ikelinina bangsa e i bas kiniseranna nari. Labo malekat, tapi Tuhan jine kap si ngkelinisa. Ya. Ngatakensa maka Tuhan sendiri, Yesus sendiri si turun tangan. Allah sendiri si mereken anakna, dirina. La malekat suruhna nampati manusia. Bicara kita kapndu lit keperlunta, lit keperlunta misalna man sekalak pemimpin, banlah si ban sekalak gubernur. Lit kal keperlunta, lit kal pemindonta. E maka reh kita ku bas kantorna. Ya. Hanya lit pesanta, lit pemindonta gelah isampatina kita. Kuakap labo kita pang berharap kal banci jumpa ras gubernur langsung. Bicara ras ajudanna saja pe kita jumpa, enggo me siakap terakap, enggo me siakap bali ras jumpa ras tujun utamata. Ya, biasana bage, la kerina ilayani oleh pemimpin. Dia punya ajudan, dia punya wakil. Tapi Dibata, la ise pe pediatna nampati kita, Dia sendiri yang turun tangan. Erkite-kiteken kai? Keleng atena man kalak si tek. Jadi icidahken i jenda uga kiniulin Tuhan man bangsa Israel, uga kiniulin Tuhan man manusia. Tapi siidah i je ayat 10, tapi ilawanna Tuhan. Manusia menjadikan Allah itu sebagai lawan. Manusia menjadikan Yesus itu hanya sebagai sampingan. Jadi, labo Dibata nadingken manusia, tapi justru kita nadingken Dibata. Ya, perpulungen si nikelengi Tuhan Yesus Kristus. Kecenderungan manusia melihat Tuhan itu sesuai dengan kebutuhannya. Jadi cataten ndai ninta, la pernah Dibata nadingken manusia, kalak si tek man bana. Yang ada adalah kita yang meninggalkan, kita yang menduakan. Ya. Padahal Dibata siap sedia. Engkai maka bage? Enggo melala kal kiniulin-kiniulin Tuhan. La terpungkiri kita maka kai si jadi, bagaimana kita sekarang ini, itu adalah campur tangan Tuhan. Ya, itu adalah campur tangan Tuhan. Kita tidak akan ada seperti yang sekarang ini tanpa keterlibatan Tuhan. Ya, tanpa keterlibatan Tuhan. Tapi kenapa? Ya, bangsa Israel sering menduakan, sering meninggalkan Tuhan. Tapi kenapa kita sering meragukan kuasa Tuhan? Kita sering menduakan Tuhan. Itu kenyataan sekali. Ya. Kenyataan kal i bas kegeluhenta maun-maun, la kita ernalem erpengendes man Tuhan. Jawabenna adalah kita sering, ya, kecenderungan kita manusia adalah melihat Tuhan sesuai dengan dirinya, sesuai dengan tujuannya, seperti bangsa Israel. Ya. Dahndu seri ka nge ras kita. Kita gia dahndu labo tertutup, ya, labo situtupi bahwa erbage-bage nge tujunta jumpa ras Tuhan. Ya, erbage-bage enda tujunta. Kita Bandung Barat enda erbage-bage tujunta reh ku Dibata. Ya, lit deba, ya, bali ras ajar-ajar. Ajar-ajar si 12 dahndu, erbage-bage tujunna guna ngikutken Yesus. Lit deba merhat ngenen mujizat rusur. Lit deba memang untuk kepentingan dirina, ndatken jabaten. Ya, ise kari si sebelah kiri, sebelah kanan Tuhan Yesus. Lit deba erkiteken kekurangan pangan, sebab ras Yesus terjamin. Pangan e terjamin. Nah, erbage-bage tujunta guna ngikutken Yesus. Lit deba reh ku gereja, gelah banci megiken Kata Dibata. Megiken Kata Dibata e gelah terapul. E maka adi Kata Dibata si ipeseh e la erbanca terapul, mungkin kecewa ia. Lit deba ia padit ertoto, mbages kal. Ia ertoto man Tuhan, seh ku bas pusuh perukur sampe nakta iluh, gelah malem penakit, mecile. Lit deba ertoto ia gelah ekonomi ipulihken Dibata, la salah, payo. Lit deba ia ku gereja gelah idahna tanda-tanda mujizat, la salah. Tapi, ya, ngikutken Yesus, adi la kenca kari tersehi tujun sura-surata secara pribadi ndai, pasti kita kecewa man Dibata. Pasti kita kecewa. Adi la kenca tersehi, terpenuhi kebutuhenku ndai, pasti aku kecewa man Tuhan. Pasti aku kecewa man gereja enda. Bagem si inanami kalak Israel. Ngikutken Yesus, mereka menjadi bangsa pilihan. Ya, memiliki tujuan-tujuan si berbeda. Ya, ertina kal mereka hanya fokus ku bas kepentingenna, fokus ku bas keperlunna. Padahal rusur kal kebutuhen, keperlun sura-surata ndai petembil, berbanding terbalik ras kai ate si isehken Dibata. E maka wajar kita kecewa. Kurang siakap lalap Dibata. Kadang-kadang terlambat siakap Tuhan nampati kita, sebab kita butuh kal. Ya. Erkiteken tujunta adalah kai si jadi sura-surata. E maka perpulungen si ikelengi Tuhan Yesus Kristus. Kalak si bage, termasuk bangsa Israel, ketika dia ngikutken Yesus, ketika dia erdibata, situhuna kal, adi ia ngikutken Yesus ketika ia erdibata erkiniteken, tapi si ibelinkenna, si utamakenna adalah uga maka tersehi sura-surana. Situhuna, ya, gelarna nge kita erdibata. Erkite-kiteken kita sendirilah enggo Dibata e. Sebab enggo kita ateta ngatursa. Ya, gelarna kita enda erdibata, tapi diri kita, sura-surata, justru enggo sijadiken jadi Dibata i bas kegeluhen enda. E maka, pasang surut kiniteken. Ya. E maka ayat 11 katakenna ndai jenda, i jem teringet bangsa e kempak paksa si enggo lepas. Memang rusur kal penyesalan datang terlambat. Ya. Jem teringet bangsa e kempak paksa si enggo lepas, kempak Musa. Ya, i ja nai Dibata ngarak-ngarak kegeluhen bangsa Israel. Ya. Uga pengkawali Dibata. Ya. Anem paksa enda kita harus berjuang kenca kita mulih i bas taneh pembuangen nari. Kai pe lanai bagi sura-surata, tapi mari siinget. Uga bangsa Israel nai iarak-arak Tuhan. I bas sada kesempaten ibereken Raja Firaun bangsa enda mulih ku taneh Kanaan. Tapi kenca mulih bangsa enda menyesal Raja Firaun, e maka ersura-sura ia guna munuh. Ya, kembali bangsa Israel kerina. E maka ikirimna pasukan berkuda untuk mengejar, menangkap. Kai kap si jadi? Bangsa Israel tuhu-tuhu terjepit arah pudi si menalanken tentera Firaun. Arah lebe laut si mbelang, e me kap Laut Teberau. Ku ja nari? Lanai lit ingan kiam. Ya. Maju kena, mundur lebih bahaya. La lit ingan kiam, kadang-kadang bas kegeluhen enda la lit inganta kiam. La lit ingan dalan pulah, ku ja pe kena. Tapi luar biasa, Jesaya ngangkatken teksta enda. I bas masa-masa, me lanai bo kapndu mungkin bangsa Israel si mulih Babel nari, erkiteken idahna enggo harus erjuang kal untuk memulai kehidupan baru. Toh, mulih saja kita kuulihi. La mungkin. Ya. Tapi Nabi Jesaya mereken persinget. Kembali mengingetken, mari siinget. I je me teringet bangsa e kempak paksa si enggo lewat. Uga pengkawali Dibata, penegu-negu Dibata. Ya. Jadi perpulungen si nikelengi Tuhan Yesus Kristus. Ibereken Dibata, ya, kuasa Kesah Si Badia man Musa arah teksta. Janah bage pe ibereken Dibata kuasa Kesah Si Badia man banta i bas wari Pentakosta enda. I bas suasanata, i bas keadanta si genduari. Ya, kita keadanta si genduari, adi kem rumah, adi ikuti kerina kai si isaranken pemerintah, ya, piga bulan nari kita tahan. Pemerintahenta pe gundari bingung, mana yang harus diprioritaskan, ekonomikah atau keselamatan? Gundari gia ukurken. Ya. Lit ka nina deba adi tetangga kami jenda, bas Holis enda, reh nina, "Nggak apa-apa keluar, Bu, daripada rumah kita mati nggak makan." Ape ka kam padin rumah, tapi enggo kesulitan man. Ndarat. Enggo biaren kita. Sebab adi selama enda si biarken kita mbatuk temanta, lalah enggo kena ia ateta, enggo curiga kita me bage. Enda gundari la ia mbatuk, la ia panas. Ya. OTG. Tapi bisa menularkan. Situhuna keadanta terjepit. Kita pe uga kita memulai kehidupan. Uga kita memulai kehidupan si mbaru. Ya, lit istilah genduari nina, kita harus beradaptasi dengan new normal. Kehidupan kita setelah, ya, 3 bulan kita dirumahkan. Ya, ertina bahwa lenga itemuken obat ataupun vaksin virus corona, tapi isuruh kita berdamai. Ya, sampai virus itu belum ditemukan obatnya, kita harus hidup berdampingan dengan si corona enda. La banci nari sihindari. E maka, ya, siapa yang kuat, siapa yang menjaga imun tubuh, dan terutama siapa yang memiliki, ya, kekuatan untuk senantiasa tidak takut, em si penting genduari, em si berhasil lang, kai pe lanai bo pas nina. Lockdown, PSBB, itu tidak menjamin. Ya. Lit keragu-raguan i bas kita. Apai si penting genduari? Anak sekolahta. Ya, kalak si erdahin. Ya, melala kal, ya, akibat virus corona enda, melala kal hal-hal si terbengkalai. Dahin-dahin si enggo ijadwalken. Ya. Dan isuruh kita untuk beradaptasi. Bangsa Israel disuruh untuk beradaptasi dengan situasi yang ada. Enda totondu, enggo kubegiken, enggo kam seh ku kutandu. Tapi harus kam beradaptasi dengan keadaan kuta si terulang, dengan reruntuhan rumah pertoton. Kam harus beradaptasi. Jadi perpulungen si nikelengi Tuhan Yesus Kristus, melala kal kari perubahan ku depan enda. Si pasti, orang pasti menghindari keramaian. Ya. Lit diskusi i bas antara kami sesama pendeta. Ya. Reh nina bagenda, uga kehidupan gereja yang akan datang. Kuakap adi selama enda, ya, adi gerejata Bandung Barat, adi sebelum virus corona dahndu nggit nge kita kundul ndeher-ndeher. Ya, enda kari ku depan uga. Ya. Uga si ban carana gelah kita pe bijaksana. Kita tidak menabrak sesuatu yang sudah kita tahu itu bahaya. Ya, beriman pe kita, tapi la kita menabrak sesuatu yang sudah tahu kita bahaya. Ya. Ya, kai si banci si ban? Apakah program-program gereja, ya, retreat-retreat, ras si debanna, ya, retreat center kapndu, reh nina enggo sada tahun enda kari pasti pengunjung akan sepi. Karena pasti orang menghindari yang namanya keramaian. Ya. Dan kita harus beradaptasi dengan itu. Ya. Adi kita kalak Karo, seh asa genduari, aku lenga terpikirkenku kai gancih salam. Adi reh mama kuta nari, la ka kuakap sikap, mejuah-juah ma bage saja. Erkesehen kal adi salami. La, lenga terpikirken kai gancihna. Melala kal liturgi-liturgi gerejata itu mengadakan kontak. Ya, salam. Seh ku takal. Ya. Jadi, ngatakensa bahwa Kesah Si Badia si mereken akal pikiren ras kemampuan man banta alu KesahNa si Badia guna banci, ya, nggeluhken geluhta erkite-kiteken Tuhan si negu-negu kita. Jadi la lit kebiaren man banta. Ya. Uga kari perdalanen gerejata, uga kari setiap wari Minggu, Kesah Si Badia si ngajari gerejana, si ngajari kita. E maka perpulungen si nikelengi Tuhan Yesus Kristus. I bas Minggu Pentakoste enda, sada penegasen si isehken Tuhan man banta maka, i bas kita mentasi wari-warita, i bas kita ndalani kegeluhenta ku lebe enda, i bas ketidakpastian, i bas perjuangen-perjuangen si lit. Ya, anem gia megati kal la masuk akal cara Tuhan nampati kita. Ya. Tapi adi siperdiateken ayat 14, desken rarasen lembu si igera ku baluren si mehumur. Ngatakensa proses kegeluhenta si genduari itu adalah proses di mana Tuhan menggiring kita. Tuhan menggiring kita, Tuhan negu kita ku bas sada ingan. Ya, ibarat desken rarasen lembu si igera ku bas baluren si mehumur. Baluren si mehumur itu adalah kehidupan si kekal, kehidupan si memang e kin kebutuhenta. Sebab kita manusia terbatas kal penandaita kerna dirita ras kerna kegeluhenta. Kuakap kal i bas paksa enda cocok man bangku, 5 menit nari banci e jadi sada hal si mengancam ku bas kegeluhen. E merkite-kiteken terbatasnya pemahaman kita. Tapi Tuhan negu-negu kita, ya, igerana kita ku baluren si mehumur. Ya, e maka i bas situasi enda, i bas litna pandemi virus corona enda, situhuna adi siimani secara teologis, Tuhan menggiring kita, Tuhan negu-negu kita ku bas sada ingan, ku baluren si mehumur, ku bas kegeluhen si kekal. La kita icelakakenna. Tuhan tidak pernah mempersulit kita. Tapi Tuhan ngajarken kita uga kita ndalani kegeluhen enda, ya, bagi si ngena atena. Maka penegu-negu Tuhan e situhuna kal maba kesenangen. Kesenangen i bas Tuhan. E maka si penting kal man banta adalah mari percayakan saja kehidupan kita hanya kepada Tuhan. La sieteh uga pagi kebiasaan-kebiasaan si berlaku, la sieteh pagi kuga kerna anak sekolah, la sieteh pagi kuga kerna gerejata, mari percayakan man Tuhan. Ya. Sibereken dirita itegu-tegu Tuhan. Setiap perbeben, setiap kiniseran, la seri kerina pengangkanta, la seri kerina tiap-tiap jabu, sempurna kerina ibahan Tuhan. Ya. La kerina kiniseran, la kerina perbeben, la kerina keriahen berkat seri. Tapi megati kal dahndu, siakap kiniseranta e rusur si mberatna. Ya. Kami lit pengalaman kami, akulah pengalaman bas rumah. Adi selama enda anak-anak erlajar rumah nari. E maka biasa saja nge, adi misalna hari Senin ia mata pelajaranna telu. Jam 7 mulai ia erlajar agama, e maka jam 8.30 kari enggo ka ia ganti pelajaran. Maka dari jam 7 sampai jam 8.30, guru enggo mereken apa yang harus dikerjakan dan harus dikumpul 8.30. Maka gelarna nge rumah erlajar, tapi lebih berat situhuna. Ya. Kadang-kadang pelajaran kelas sada pe lanai ka seri bagi si pelajari kita. Maka lit sada pembaharuan ban Menteri Pendidikenta, maka lit belajar melalui televisi. Maka di rumah kami, untuk kelas sada seh kelas telu, jam 8.30 sampai jam 9. Maka jam 9 seh 9.30, kelas empat seh kelas enem. Ya. Si Mika jam 8.30 enggo depan TVRI. Maka kakakna ka jam 9. Maka perban sada jam enda, megati kal kalak enda, duana je kundul, lenga pe baginna, lenga pe bagin kakakna, enggo ka ia kundul bas TV, ertina nonton ka ia, bage nonton pelajaran agina. Agina pe bage ka, enggo pe dung pelajarenna, nonton ka ia pelajaran kakakna. Ya. Lenga, la ka ia denga laus bage kira-kira. Si kudatken i je adalah rusur kal kalak enda mengeluh. Mengeluh, ngatakensa maka PR-ku si bas TV ah ndai susah. Ya. Reh nina agina rusur, "Ah, aku susah itu matematikanya." Ya, sebab lit je kerjakan melalui penjumlahan bersusun panjang, bersusun pendek. Ya. "Aku susah, susah itu, soalnya tiga." Age nina rusur agina. "Itu kakak itu gampang," nina. Sebab kakana begina ka, enggo erlajar ia pangkat, erlajar ia akar. Kakak mah gampang, itu ada akar. Akar itu kan pohon. Ya, si bas pikirenna akar ningen e itu pohon, itu melukis, mewarnai. Gampang kal e menggambar ngenca ate agina. Kakana pe bage ka. Ya, gampang kal pekerjaan ade ah. Itu hanya tambah-tambah. Aku susah sekali. Nah, jadi ngatakensa rusur kal siakap, ya, bahwa kai si jadi tugas te, kai si jadi tanggung jawab perbeben te, mesera kal siakap, sementara kita melihat persoalan orang gampang, padahal lenga tentu. Erkiteken la akapndu ndai angkana. Akap nangkapndu akar e, biasa akar e me bas pohon, pohon e kai kin e, me melukis-lukis nge ngenca e, bage te. Padahal itu susah. Agina pe, kakana pe bage. Man bana gampang, tapi man agina sangat susah. Jadi perpulungen si nikelengi Tuhan Yesus Kristus, dengan porsi kita, dengan bagian kita, Tuhan sudah mengukur dengan pas, dengan pasti apa yang menjadi bagian kita. Maka ula kal morahi bagian kalak. Ula kal morahi, ya, kai si lit i bas kalak, tapi mari syukuri apa yang ada bagi kita. 1 Korinti 10 ayat 13. Percobaan-percobaan si lit i bas kam e labo melebihi kekuatan. Ya, sebab Tuhan enggo mereken bagin-bagin kita. Kai si terjadi i bas kita, kai si jadi perbeben i bas kita i bas paksa enda, enggo lit bagin-baginta. Ya, enggo lit sikerajangenta i je. Maka jalan satu-satunya adalah nggeluh i bas doni, si dem alu perbeben, ibarat kita menempuh satu perjalanan menuju satu tempat. Kadang-kadang i je lit keriahen. Kadang-kadang je lit iluh mambur. Kadang-kadang je lit putus asa. Kadang-kadang lit je maut mengancam. Buen si la bagi ukur. Tapi meriah siakap, malem ateta terutama i bas nusurna Kesah Si Badia man banta i bas wari enda. Malem ateta, meriah siakap, megedang ukurta. Ya, megedang ukurta i bas ndalani wari-warita. Erkite-kiteken tergantung kita, ya, i bas penegu-negu Tuhan. La kita mbiar, sebab ras ise kita ndalani kegeluhen enda. Adi ras Tuhan, ya, ibaratna Adi gawah-gawah kita, adi ibereken sada man banta paket wisata, kuakap bicara enda ibereken man bandu, lit diskonna, lawes sekitar dalan-dalan misalna ku Raja Ampat. Gua pe tambah kal keriahenta, adi ibereken e man banta, la ka mergasa, ya, enggo ka e si idamba-dambaken kita gawah-gawah. Tapi i babo si e kerina, i babo kerina fasilitas, jah kari nginap ja, jah kari kai saja idatkenndu. I babo si e kerina, kuakap si paling erbahansa kita meriah ukurta, ras ise kita berkat. Adi berkat kita lit bas kelompok e si sedekah enda ngilas ateta rusur banna, kurang ka nge keriahenta. Katawari pe kapndu kari sidah. Tapi, bicara kurang-kurang gia fasilitas, ya, la gia kita ndekah i jah, sederhana gia perjalanenta, tapi ras si ikelengi kita, ras si eteh bahwa ia pe ngkelengi kita, kita berkat, gua pe perjalanan ndai sangat menyenangkan. Sangat menyenangkan. Bagem kegeluhenta. Tuhan negu-negu kita. Ia jadi temanta. Bicara fasilitas, keadaan, situasi, kegeluhen si man dalanenta, langa gia kerina bagi ukurta. Tapi erkiteken Tuhan jadi temanta, Tuhan si negu-negu kita, kita akan hidup bahagia. Megedang ateta i bas ndalani kegeluhen enda. Enda me kata Dibata man banta kerina i bas wari Pentakosta enda. Tuhan si masu-masu kita kerina. Amin. Ras kita ertoto. Bujur Tuhan, i bas kataNdu si enggo seh man kami. Lanai kami mbiar i bas ndalani wari-wari kami, i bas ketidakpastian yang ada di depan kami. I bas kerina kearun ate, bahaya si mungkin mengancam kesehatan kami. Kami akan terus berjalan. Erkiteken Tuhan si negu-negu kami, la kami mbiar. Sebab tek kami, kiniulinNdu lalap mereken kebahagiaan, kemalemen ate i bas geluh kami. Bujur Tuhan, sampati kami i bas kami ndalani kegeluhen kami, sebab reh kami ku Kam. I bas gelar Yesus Kristus, reh kami man baNdu. Amin. Seh paksana kita ngakuken kinitekenta, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Gundari seh me paksana kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Mari sipesikap persembahenta. I bas kita ngendesken persembahenta, Kata Dibata si seh man banta ibuat i bas Masmur 50 ayat 23. Ngataken bujur e me persembahen si pehagaken Aku, janah si patuh ngikutken Aku tentu Kukelini. Tupung sisehken persembahenta, mari sipuji Tuhan, ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta 445. Sipepulung me persembahenta, siendesken dage enda meriah ukur, kan pasu-pasuna si simpar berena man banta. Asa si enggo isikapken, asa si enggo itotoken, e pengataken bujurta kempak Dibata. Seh paksana kita ertoto kerna persembahenta, bage pe pertoton sapaat. Mari ras kita ertoto, ibereken kesempaten man banta kentisik ertoto secara pribadi i bas jabuta masing-masing. Ertoto kita. Bapa si ni Surga, enggo iberekenNdu kesempaten man kami, i bas kami ngendesken persembahen kami. Tuhan si masu-masu persembahen enda, gelah banci ipakeken gerejaNdu guna tetap melayani, tetap ndahiken dahin-dahin i tengah-tengah perpulungenNdu arah persembahen si enggo ipepulung kami. I bas situasi si lit i bas paksa enda, ietehndu, i bas keterbatasen kami secara ekonomi, kai si ipersembahken kami, Tuhan si masu-masu, gelah banci ipakeken gerejaNdu, janah kai si tading i bas kami, banci ka enda erbahanca ngasup kami mencukupi kerina keperlun i tengah-tengah jabu kami. Bujur Tuhan, totoken kami pe kerina perpulungenNdu si i bas sada minggu enda tetap ngendesken persembahen, baik persembahen bulanen, persembahen persepuluhen, bage pe persembahen pengataken bujur. Tuhan si masu-masu kerina kekelengen kami enda. La ia kekurangen, anem gia ersembah nandangi Kam, tapi tetap ipasu-pasuNdu kegeluhenna. Ajari kami terus ersembah nandangi Kam i bas kegeluhen enda. Bapa si ni Surga, tetap ertoto kami kerna situasi kami, Tuhan, i bas paksa enda. Adi la kin bekas penegu-neguNdu kegeluhen kami, mungkin aru ate kami i bas ndalani wari-wari kami ku depan enda. Uga carana, uga harus kami banci tetap njaga kesehaten kami. Tuhan, sampati kami. Jagai kami, Tuhan. Gelah i bas kerina kegeluhen, i bas kerina dahin, i bas kerina tanggung jawab, terlebih i bas kerina pelayanen, ngasup kami ndalankenca alu la biar-biaren. Sebab ieteh kami, babo si kerina Tuhan jaga kami rikut ras mereken kepentaren. Uga gelah maka kami pe tetap sehat, mejuah-juah i bas situasi enda. Terus ertoto kami kerna pemerintahen kami, kerna kebijaken-kebijaken si lit i bas menghadapi pandemi enda. Tuhan si mereken kepentaren, kebijaksanan. Gelah setiap kebijaken si ipeseh enda kerina memihak ku bas lapisen masyarakat. Tuhan, ajari kami, guna kami pe tetap ernalem nandangi Kam. I bas kami nimai perkuah ateNdu, i bas enggo itetapkenNdu, iberekenNdu pemeteh kepentaren, guna banci itemuken obat ntah pe vaksin virus corona enda. Janah ajari kami, anem gia i bas paksa enda kami harus nggeluh berdampingen ras virus enda. Tapi tan Tuhan tetap si negu-negu kami. Langa gia lit tambar, langa gia lit vaksin, tapi keleng ateNdu si erbahanca kami selamat. Em pengarapen kami, Tuhan, Kam si jaga kawali kami. Bapa si ni Surga, i bas paksa enda, bereken kesehaten man kerina perpulungenNdu. Kekelengen kami, si i bas paksa enda lit i bas keadaan pemulihen kesehatan, si lit i bas keadaan sakit, bage pe iopname ntah pe mbaru denga iopname i rumah sakit. Tetap totoken kami kekelengen kami naras Bapa Rendi Ginting, bage pe kekelengen kami Tessa beru Sebayang. Tuhan si masu-masu kekelengen kami enda. Kerina perawaten si isehken dokter, Tuhan masu-masu gelah i bas waktuna banci ia medan. Em pertoton kami bas paksa enda mekuah atendu. Bage pe Tuhan, bas paksa enda itotoken kami kerna perekonomian, pendahin usaha perpulungenndu. Mungkin melala terdampak erkite-kiteken situasi pandemi enda. Mindo kal kami, Tuhan, Kam si masu-masu kerina pendahin. Tuhan, pulihkenndu perekonomian perpulungenndu alu hikmat kepentaren si rehna i bas Kam nari si erbahanca maka perpulungenndu pe i bas pendahinna, i bas usahana mampu berkreasi, mampu menyesuaikan diri dengan situasi si lit. Alu bage bekas pengarak-ngarak Tuhan, la lit perpulungenndu si kekurangen i bas Kam, tapi kerina kebutuhen-kebutuhen kami ngasup Tuhan merekenca arah pendahin si ipasu-pasundu. Bujur Tuhan, enda me pengharapen kami bas paksa enda. Tetap jagai kami, kawali kami, sepanjang kegeluhen kami, khususna i bas sada wari enda, tan Tuhan tetap si negu-negu kami. Malem ate kami i bas kinirsadan kami ras Kam. E maka idalani kami kegeluhen kami, dem alu keriahen kemalemen ate si rehna i bas Kam nari. Bujur Tuhan, enda me pengharapen kami man bandu, endesken kami pertoton enda. Erkelangken Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. E maka seh paksana kita ngendesken perpadanenta man Dibata, mari sisehken perpadanenta. Enggo isehken Tuhan padanNa mereken Kesah Si Badia guna nampati ras ngajari anak-anakNa. Erpadan aku, o Tuhan, mereken pusuh ukurku jadi ingan Kesah Si Badia, ngajari ras nampati aku. Kesah Si Badia e me Dibata si ringan i bas kegeluhenndu. Erpadan aku, Tuhan, tetap nginget Kam si ngiani diringku arah KesahNdu si Badia. Kam me penampatku si pengasup aku ngalaken kerina perbeben geluhku. Gelah kita tetap i bas perpadanenta man Dibata, mari dage situtup kebaktinta ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta 451. Lerlah pasu-pasundu, pagi nipadankenndu, geger ras ukur si pagu, tetap iberekenndu. Pasu-pasundu, em ulu gegeh kami. Enggo kap maler metuhu, si demi geluh kami. Malerlah pasu-pasundu, geluh kami jadi mbaru. Sorana bagi lau maler, peteneng ukur kami. Pasu-pasundu, em ulu gegeh kami. Enggo kap maler metuhu, si ndemi geluh kami. Mari radu ras kita ertoto bagi niajari Tuhan Yesus ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda, alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Turang ras senina, pakekenlah kegeluhenndu jadi ingan tading Kesah Si Badia, jenari alokenlah pasu-pasu i bas Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku bas kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin.